Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, au taleitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au tau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Banivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Namaki me sa na vuki na ua ni draki ca ka vakatokai na TD04F me dua na cava ka tiko na kena kaukauwa ena ivakatagedegede dua se category 1 ena sigalevu ni mataka. Oqo na veivakadeitaki e vakaraitaka na daunidraki mai Nadi o Ravin Kumar ena itukutuku ka solia ena aua sa oti. E kaya o Kumar ni namaki me na tiko na utu ni cava ena mua i ra kei Viti ka na kauta vata tiko mai na taubi ni uca. Sa toso tiko mai vakamalua ena noda vanua na ua ni draki ca oqo ka toso tiko ena 10 na kilomita dua na aua. Sa solia ni vakaro na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ki vei ira na mataivalu kei na ovisa me ra sa na gole ki na veivanua ena gadrevi kina na veivuke. Ena kena mai vakayacori nikua na veitalanoa mai vei ira na lewe ni palimedi kei na tabana ni leqa tubukoso, e kaya o Bainimarama ni dodonu me ra na cakacaka sara vakatotolo na tabana ni ovisa kei na mataivalu. Tukuna o Bainimarama ni dodonu me na biu vata eso na iwalewale ena kena laurai me vakarawarawataki na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Era tokitaki nikua na lewe ni koro mai Waivou, Rewa, ena vuku ni kena sa tekivu me curuma yani na loma ni koro na waluvu. Tukuna o Unaisi Filomena, e dua na lewe ni koro, ni ra sa tokitaka kece na nodra iyaya ni vale ena vanua ni drodro. Namaki me ra na veivuke tale tiko ga na ovisa ena bogi nikua ena veivanua buca eso mai Rewa ena nodra vukei na lewe ni vanua. Ki na qito, sa mai vakadaroya na soqosoqo ni rakavi unioni ena noda vanua na nodratou soqo ni soli cocovi se awards night ka dodonu me vakayacori ena mua ni macawa oqo. Vakadeitaka na itukutuku oqo na matabose ni FRU ena ivakasala ka solia mai na tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua. Namaki me sa na vakayacori na soqo oqo ena ika19 ni siga ni vula o Janueri ena yabaki ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni qai namaka mai na kena ikuri ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.